tuna chuanin Lianchia Ralven buk lama kan chuk thlave thunga hi chura chirot lungthlang loka khan a oma Farkawn khwa thowa ani hi Lianchia Ralven buk ania Lianchia hi mel thamping thang tia soilar hat khania mel tha soinan te po Lianchia hi tekin nan te po kan laman fo thin kha ania Ralven zan a khanin chun lama ha deu ani mai thea zan lama khan alo mutlu hlau mai khatia mutlu kha an mel ma te khanin an vanang chinga an va thatta kha ania atira phe chuan mishing ani lowe mon tia mel that em wang khan khwa wangi mo an ti hial kha ania hi Ralven buk hi ti hian that takin hum hal ania Fiara Memorial Cultural Club Farkawn ten uluk takin tihan an lo hum hala inte an lo sa ani athang loka hianin athan lung hi phun ani boka Lianchia than lung hi heti hianin kan zuk muwa keini po in tha te hi tihan karon la a kan mizo hun hlui jinga kan ngai hlut tur te jinga mi hetia uluk taka hum hala lo ni hi athavia win ka sha kan ngai hlut deu atul le zwalin Kasia ani Lianchia soi chuan mel tha kha lo lang ve nga ringot mai ni ti hianin kaini tlak do na kal kan ni wang hianin ni hitla deu sur hi amun vel hi akot vel hi anwa nu tuka Ralven bu kot vel ani helai mun hi ti hianin thla ti kan han lakwala kan chaw deu le to a tlai lampanga mara chun nuam kan ti viawani